Ysgol Cwm Banwy, rydyn am ddechrau ein taith fel Ysgol Mala Heddwch. Mae'r breichled Mala Heddwch yn cynnwys 14 o leiniau lliw. Mae gleiniau lliw yn cynrychioli gwahanol gredoau, ond hefyd ein gwerthoedd Cristnogol. Indigo, doethineb. Gwyrdd, ffydd. Melyn, meddeiant. Glas, diolch. Oren, parch. Coch, cariad. Fioled, caredigrwydd. An mae un lain glir. Mae pawb fel un, yn gyfartal. Dyma rheolau'r Ysgol Cwm Banwy. I drin eraill fel y'ch hoffwch gael eich trin. Er mwyn gwneud hyn, rydym fel dosbarth wedi bod yn edrych ar yr hyn sy'n ein hala at Ysgol Mala Heddwch. Mae gennym ni ysgol hapus llawn rheolau eilaidd. Byddwch yn hapus! Gwnewch eich gorau glas. Byddwch yn garedig. Mae pawb am ffrindiau. Byddwch anglên. Byddwch fel lliwiau'r enfys. Gyda'n gilydd yn lliwio'r byd.